Ini saatnya kamu para cowok untuk cari tahu tren apa yang sedang digandungi di seluruh dunia. Walau cowok dikenal sebagai makhluk yang supe cuek, tapi wajib hukumnya untuk melek soal penampilan. Apalagi rambut, yang memberikan kesan penting saat ketemu banyak orang. Selain gaya berpakaian yang oke, tunjang juga penampilanmu dengan beberapa inspirasi gaya rambut para artis yang lagi hits ini. Dijamin semua mata tertuju padamu. Siap-siap deh, banyak cewek yang langsung melting dan kelepek-kelepek saat lihat kamu. 1. Potongan rambut Cillian Murphy di serial Peaky Blinders yang bikin dunia heboh. Siap bikin kamu jadi yang terheboh juga. Kabarnya, gaya rambut Cillian Murphy saat membintangi serial yang sedang hits ini digandungi banyak orang. Kabarnya potongan rambutnya bikin banyak orang salah fokus. Gaya rambut cowok undercut yang pelontos di samping dan belakang tapi menumpuk di bagian tengah dan depan ini pas banget untuk kamu yang berambut tebal dan ingin menonjolkan tekstur rambutmu. 2. Gaya rambut timeless ala Charles Prose. Charles Prose merupakan aktor yang sedang naik daun dan digandungi remaja perempuan. Apalagi setelah membintangi serial laris Riverdale. Salah satu daya tariknya adalah tatanan rambut side part-nya yang fenomenal. Pas untuk kamu yang berwajah segitiga, boys. 3. Gaya rambut slick cat back ala Joe Chole masih dari serial Peaky Blinders. Salah satu aktor muda yang ikut naik daun. Joe Chole juga punya gaya rambut trendy, masih model undercut tapi kali ini dengan sentuhan slick cat back yang membiarkan rambutmu pendek, rapi, dan terkesan praktis. Cocok untuk segala jenis bentuk wajah sepertinya. 4. Gaya retro yang kembali trending ala Joe Keery. Tidak bisa dipungkiri kalau kesuksesan serial Stranger Things turut andil dalam mempopulerkan kembali gaya rambut panjang acak-acakan yang ditata ke atas ala tahun 80-an. Joe Keery yang berperan sebagai Steve di serial itulah yang jadi salah satu pusat perhatian karena gaya rambutnya yang unik tetapi tetap kece. Bahkan di luar set, ia tetap mempertahankan gaya rambutnya itu. Gaya rambut ini pas untuk kamu yang berwajah kotak atau lebar. 5. Untuk kamu yang berambut keriting, coba gaya rapper cilik Little T. Little T mungkin masih asing di telinga kita, tetapi ia cukup populer di Inggris sebagai rapper cilik yang punya banyak fans muda. Terlepas dari itu, dia punya gaya rambut yang kini juga jadi tren. Inspirasi untuk kamu yang berambut keriting agar bisa tetap modis dan kekinian dengan gaya rapper curly ini. 6. Long undercut ala aktor serial Viking, Alexander Ludwig juga masih diminati. Alexander Ludwig benar-benar menghayati perannya. Dari aktor cilik dengan gaya rambut yang lurus-lurus saja alias anti nyeleneh, sejak beranjak dewasa dan bermain untuk peran-peran yang maskulin, Alexander Ludwig juga mengubah penampilannya. Salah satunya dengan gaya rambut terbarunya ini. Cukup pedeh untuk mencoba? Untuk para cowok, yuk buruan pilih gaya rambut favoritmu dan langsung meluncur ke tukang cukur terdekatmu. Hati-hati pilih yang ramah di kantongmu ya, yang penting kece dan pas buatmu ya, guys.